Nimangofuna mumuone muntu amene akugulitsa nthochi waziyala 7 o'clock ya mmawa mpaka na 5 o'clock palibe amene akugula. Ndi akuganiza kuti nsakangogona nayo njala. Ndikuyamba kuzisenda nthochizo. Funso ndirakuti ngati sana zigule zili mmakoko nanga pamene wasenda apa atagule nda. Mulungu akuyankhuleni chemwali. Chemwali Mulungu akwe. Andiwena mmalimba mtima kuvala kumeneko mpaka mmabwera nako kuchalichi kuno. Mulungu akuyankhule nchemwali wanga. Iweyo kuganiza kuti uko pa amuna, suko pa amuna, uthamangitsa amuna. Chifukwa pali kuvala kumene kumaulula kuti uyisomanga naye banja, ngongofunika kumpatsa mimba, abangoma ngogona nawo. Kuvala ako kumanena zimenezo. Check your dressing. Angereza amati the way you dress, people are going to address you the way you dress. People addresses you the way you address.